Hello, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ meh hk'e leh Meˍlaˆ meh ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aw taˍ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ ciˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, k'awꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e leh teˇ nyi le le yawˇ hk'e leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw paˇ lo yawˇ cawˬ lawˬ lehꞈ ve ceˇ. Yawˇ cawˬ teˇ nyi le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ lehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ cawˬ hk'e leh aˬ miˍ lawˬ paˇ lo veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ, kuˉ nuˇ daꞈ jaˇ te leh veuꞈ chehˇ taˍ ve taˇ hkaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ k'o, chi hpaˇ chi g'a caˇ ve hkawˇ yawˇ htaꞈ kaꞈ hpu baꞈ chi ma ma piˇ laˇ yoˬ heˉ dawˇ leh, yawˇ cawˬ hk'e leh awˬ paˇ neˇ lo k'awꞈ jiˇ k'ai leh ca lawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ hpu baꞈ a ciˉ piˇ laˇ, ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ hpu baꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh yawˇ cawˬ hk'e leh ca lawˬ leh ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui htaˇ taˇ hkaˍ paˍ chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ aˬ ma k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e leh yawˇ cawˬ dawˇ nyi ve ceˇ. Yawˇ geh lo teꞈ chiˉ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ cawˬ hk'e leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh taˇ hkaˍ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ shu geh lo g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ dawˇ nyi ve nawˬ k'o, hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ geh lo cawˬ ve hk'e le nawˬ piˇ tuˬ k'o, nawˬ maˇ dawˇ nyi k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ lehꞈ paˍ chi ve oˉ k'oˍ htaꞈ hta tu te leh yawˇ htaꞈ dawˆ laˇ ve hk'e le yawˇ cawˬ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ te leh, oˉ k'oˍ kaꞈ miˬ chaˇ kaꞈ lo chi nyi leh yawˇ cawˬ a yehˉ yehˉ k'awꞈ tawˆ k'ai ve ceˇ. Tawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ cawˬ hk'e leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ-oˬ ceˇ. Yawˇ cawˬ hk'e leh nyiˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ te leh nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw leh maˇ niˇ maˇ vuiˇ maˇ niˇ kuiˬ awˬ ti lo yawˇ cawˬ hk'e leh k'ai ve ceˇ. K'ai leh yawˇ cawˬ mui taˍ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui htaˇ yawˇ mehˆ kaꞈ cuˉ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ hkui htaˇ mvuhˇ haw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ mui a laˇ leh yawˇ cawˬ nyi ma hk'aw gawˬ leh k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ mehˆ ngaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ ve maˇ chaweh cawˬ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh oˇ ve teˇ hkui htaˇ yawˇ cawˬ hk'e leh oˇ nuˬ leh hk'aw yawˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tawˆ la ve ceˇ. Oˇ, ngaˬ awˬ to k'o ngaˬ shu htaꞈ teꞈ chiˉ piˇ maˇ g'a k'oˆ leh ngaˬ dawˇ chehˇ ve, suhˉ ve chi ve htaꞈ awˇ a le ngaˬ piˇ g'a ve ngaˬ te g'a ve k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh chi hk'e dawˇ tawˆ la leh yawˇ suhˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shaˉ ve ceˇ. Hk'e te suhˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw paˇ lo k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw paˇ lo k'awꞈ k'ai leh yawˇ cawˬ hk'e leh yawˇ lawˬ lehꞈ toˇ ve teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ hpu baꞈ piˇ k'o, yawˇ cawˬ hk'e leh suhˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Yawˇ cawˬ teˇ nyi le le chi hk'e te laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ tuˬ awˬ ve hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ ve piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha gawˬ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh teˇ nyi le le yawˇ hk'e leh lawˬ lehꞈ toˇ ve maˇ heˆ-oˬ ceˇ. Shu yawˇ htaꞈ hpu baꞈ piˇ k'o, yawˇ cawˬ hk'e leh suhˉ ve k'awꞈ piˇ ve, suhˉ ve haw ve taˇ hkaˍ paˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh teˇ nyi le le lawˬ lehꞈ toˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ cawˬ hk'e leh suhˉ ve te leh haw ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ te g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ, hkuiˉ nuˇ daꞈ jaˇ veuꞈ leh aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw paˇ lo chaw nyiˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve nyiˇ g'aˇ hk'e leh a shu le k'oˆ k'o, taˇ hkaˍ paˍ leh lawˬ lehꞈ paˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e leh taˇ hkaˍ paˍ lo na nyi piˇ ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ nawˇ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh taˇ hkaˍ paˍ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi tiˍ taˍ ve ceˇ. Yawˇ htaꞈ maˇ nawˇ, maˇ nawˇ pa taw leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi tiˍ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e leh k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ ngaˬ htaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ yuˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ yaꞈ nyi chi beuꞈ chi hk'e le beˬ pa la chehˇ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ ngaˬ htaꞈ lawˬ shu geh lo g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, shu htaꞈ kaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e le daꞈ la peuˬ, ngaˬ chi hk'e le hpehꞈ la peuˬ. Oˇ hk'e htaˇ hk'e le ngaˬ lawˬ lehꞈ paˍ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ suhˉ ve taˇ hkaˍ paˍ hpehꞈ la-oˬ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ Hk'aˬ htawˇ kaꞈ, a poˍ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ shuꞈ piˇ laˇ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui te piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve piˇ gaˇ ve nyi ma, ngaˬ hui te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ hk'a leh, shu awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, shu awˬ pon ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, shu geh lo g'a tuˬ ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu htaꞈ piˇ g'a ve hk'e le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ a veuˬ k'oˆ leh, a poˍ ehˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ.